লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangjak samo joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Kisa rang mari baino kwbang rang puisa ajinani kaisa sep kaham. Nini nokni pukhri o no khlai di dal bidal beremni achar. Rang mari kisa baino tabuk Mandai Chargoria kamini takhuk Ranjan Debbarmani aro manthogo dal bidal beremni kaham apona. Manthogo kotor tei chikon abwsa. Prime Energy Drink, প্রতি সিপে লিচু স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Prime Energy, Prime Energy, Prime Energy. Prime Energy Drink, refresh your feelings. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai UP 21 BN 1922 marini khungsa lori malkhung tei TR 01 P 1610 marini khungsa Bolero malkhung nahalalai thudalaimao sago dukhu mankha khorok chibani yakhwlainairok. Patimung Mungia Kami thanani Assam Agartala lahar kotor amchaio. Haino hai huja koktwmani bisingtwi char salo Damsora thanani OC Sanjoy Majumdar tei Panisagar DCM joint operation khlaiwi Damsora Panisagar laharo TR 05 C 6649 marini khungsa bike malkhungo raid khlaiwi manjakha 12 gram heroin, 6000 cash rang tei kaisa mobile phone. Huja koktwmani bisingtwi RPF, BSF, Intelligence Branch tei Agartala GRP thanani thansa chaitokmung bai Agartala rail station ni simi khoroksa Bangladeshi tei India hani dalalno arrest khlaikha Agartala GRP thanani police. Salnwini bagwi hasteo berainani phaikha Delhi AIIMS ni Director Professor M Srinivas ni naikolmung bai kaisa bodol. Hasteo phai sokphaikha hwnkhe hasteni montri okra bai malai khlaijakha kaisa meeting. Aboni yagulo GB sakham nok berai naikha Delhi AIIMS sakham nokni director no khobwi tei kubun adongrok. Salsani yagulo naitugwi mankha Phasal Diboro aromnani thangwi Gumoti twimao kwlwgwi thangnai Brijolal Das ni mang kwthwi patimung Pitra thanani Phutamati amchaio. Aboni yagulo a mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Gumoti Hangkor sakham nogo. Haino hai uanamasingcha khe sak sakno thwikha khoroksa nukhungni hamjwk, bini mung Osmita Debnath, umor bisini 16, patimung Aralia amchaio. Paithago a mang kwthwino twlangjakha Agartala GB sakham nogo. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai UP21BN1922 marini khungsa lori malkhung tei TR01P1610 marini khungsa Bolero malkhung nahalalai thudalaimao sago dukhu mankha khorokchibani yakhwlainirok. Patimung Mungia Kami thanani Assam Agartala lahar kotor amchaio. Paithago sago dukhu mannairokno twlangjakha sakham nogo. Patimungno twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Mungia Kami thanani police. Salbrumno thakliya kaisa khe kaisa thaio lahar patimung kwlai langma rimani eba sago dukhu manmani koktwma kasawi phaimani. Obo hai kheno charsalo haino hai UP21BN1922 marini khungsa lori malkhung tei TR01P1610 marini khungsa Bolero malkhung naharlai thutai laimao sago dukhu mankha khorokchibani yakhwlainairok. Patimung Mungia Kami thanani Assam Agartala lahar kotor amchaio. Paithago sago dukhu mannairokno twlangjakha sakham nogo. Patimungno tei koktwmani bisingtwi saimankha Ambassa bazarni kisaswk baniya khlainairok Bolero malkhung bai khe Telamura phaising phai tongmani hwnwi. Abo hai jorao no Salbagan amchaio thangwi soikha hwnkhe no khungsa lori malkhung bai naharlai thutai laimani koktwma. Abo bai Bolero malkhungni bisingo tongnai lukurokni sak belai kheno dukhu mankha hwnwi saimankha. Abo hai kheno a Bolero malkhung bo deramungo kwlaikha. ঘটনা এই গাড়ি এটা নিয়ে লেগেছে। কই থেকে আইছেন আপনারা? আমরা আমবাসা থেকে আইছি। কি, আমবাসা কেন গেছেন? আমরা দোকানদারি করতে গেছি। তো কি গাড়ি বাড়ি দিছে এটা? ওই যে সামনে গাড়ি। বড় গাড়ি? বড় গাড়ি। কি নাম আপনার? পরিমল পাল। কোনানে বাড়ি? তেলিয়ামুড়া। মানে ব্যথা ট্যাথা পাইছেন নি? না, না। কতজন আসলেন আপনারা গাড়ির? আমরা সামনে আসলাম চারজন, ড্রাইভার নিয়ে চারজন, আর উপরে আছিল তিন চারজন। তো মোটামুটি কেউ ব্যথা পাইছে না, না? Paithago abo hai lahar patimungni koktwma mankhano patimung thaio thangwi soikha Mungia Kami thanani police. Paithago khungni malkhungno no thanao twlangwi thangkha police. Patimungno twi chaitugwi naitukmungo khorjak tabuk thanani police. Kisasani bagwi amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi char salo Damsora thanani OC Sanjoy Mojumdar tei Panisagar DCM joint operation khlaiwi Damsora Panisagar laharo TR05C6649 marini khungsa bike malkhungo raid khlaiwi manjakha 12 gram heroin, 6000 cash rang tei kaisa mobile phone. Hatio aboni hatidor lakh kaisani slai phano kwbang wngnai hwnwi sakha Damsora thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroknwi drugs baniya khlainairokno arrest khlaikha Damsora thanani police. Pheguni manwi khwnwi naitukmungo ongkhorwi kaham manmari mankha Damsora thanani police. Abo hai kheno Damsora thanao kaisa koktwma sokpaijak tongmani Kedarsora ani simi Damsora phaising khungsa bike malkhung bai pheguni manwi khwnwi twlangjagwi tongo hwnwi a koktwma manjak tongmani hai kheno Damsora thanani OC Sanjoy Mojumdar tei Panisagar DCM ni kwthalaijak saktharmung bai cha sal diboro TR05C6649 marini khungsa bike malkhungo raid khlaiwi kaisa saban case bisingo manjakha 12 gram heroin, 6000 cash rang tei kaisa mobile phone. Manjakmani drugs ni hatio hatidor lakh kaisani slai phano kwbang wngnai hwnwi logi logino patimungo kwrwngjak khoroknwi drugs baniya khlainairokno arrest khlaikha Damsora thanani police. Borokni mung wngkha Joinal Uddin tei Taj Ali. Borok khoroknwini tongthaino Dharmanagar Sagaibari amchaio. Abo haino hwnwi sakha Damsora thanani police. আজকে দুপুরবেলা আমাদের কাছে একটি গোপন খবর আসে যে TR05C6449 Pulsar motor বাইকে করে দুজন লোক খেদাছড়া সাইড থেকে নিষিদ্ধ হেরোইন সহ ধর্মনগরের দিকে যাবে। তো এই খবরটা আমি এসডিপিও পানিসাগর স্যারকে জানাই এবং এসডিএম পানিসাগর স্যারকে ইনফর্ম করি একজন ডিসিএমকে পাঠানোর জন্য। পাশাপাশি আমরা district mobile FSL টিমকেও আমরা ইনফর্ম করি এখানে ঘটনাস্থলে থাকার জন্য, উপস্থিত থাকার জন্য। তো এরপর এসডিপিও পানিসাগর sir, FSL team এবং ডিসিএম পানিসাগর স্যার ওরা আমাদের দামছড়া ব্লক টিলাতে আসেন। আমরা সেখানেই একটি অ্যাম্বুশে বসি। প্রায় ঘন্টাখানেক পরে যে আমাদের যে টার্গেটেড মোটরসাইকেলটা সহ দুজন লোক আমাদের সামনে আসে, আমরা তাদেরকে ডিটেইন করতে সক্ষম হই মোটরসাইকেলটিকে এবং সবার প্রেজেন্সে আমরা তল্লাশি চালিয়ে মোটরসাইকেলের সিটের নিচে থেকে আমরা একটি সোপ কেসে টোটাল 12 গ্রাম হিরোইন আমরা উদ্ধার করি। পাশাপাশি তাদের পজিশন থেকে আমরা 6000 টাকা এবং একটি মোবাইল ফোনও আমরা বাজেয়াপ্ত করি। তো এই TR05C6449 Pulsar motorcycle, 6000 টাকা, 12 গ্রাম হিরোইন এবং একটি মোবাইল ফোন সহ আমরা পুরোটা সিজ করে এবং দুজন যে আটককৃত ব্যক্তি, তাদের নাম হচ্ছে জয়নাল উদ্দিন এবং তাজ ডালি। তাদের দুজনের বাড়ি সাকাইবাড়ি, ধর্মনগর। ওদেরকে আমরা ডিটেইন করি এবং থানাতে নিয়ে আসি। তাদের বিরুদ্ধে আমরা একটা এনডিপিএস মামলা আমরা নথিভুক্ত করছি থানাতে। বাজেয়াপ্তকৃত হেরোইনের আনুমানিক বাজার মূল্য প্রায় লক্ষাধিক টাকা হবে। Paithago a khoroknwi drugs baniya khlainairokni mungwi NDPS Act kerongo khlaijakha FIR. Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono twi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Damsora thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi RPF, BSF, Intelligence Branch tei Agartala GRP thanani thansa chaitokmung bai Agartala rail station ni simi khoroksa Bangladeshi tei India hani dalalno arrest khlaikha Agartala GRP thanani police. Char salo borokno Hangkor Dorbar nogo tisakha Agartala GRP thanani police. Hakodor gwnangwi saklaimung rwjagwi tongo Bangladeshi illegal migrants rokno talsani bisingono saiwi kiphilwi rohornani bagwi. Abono khunju kainyawi India hani kisaswk dalalrok kisaswk rangni bagwi Bangladeshi rokno border bera basriwi tongo. Abo hai kheno chaya lama twi khe border bera basriwi hasteo phainai khoroksa Bangladeshi no khobwi India hani khoroksa dalalno arrest khlaikha Agartala GRP thanani police. Patimungno twi Agartala GRP thanani OC Tapos Das sakha, huijak koktwma manmani hai kheno RPF, BSF, Intelligence Branch tei Agartala GRP thana joint operation khlaiwi khoroksa Bangladeshi tei India hani dalalno arrest khlaikha hwnwi. A Bangladeshi ni mung Semol Chandra Barman, tongthai Bangladeshi Gaibandi amchaio. India hani dalal ni mung Abhijit Sarkar, bini tongthai Teliamura Trishabari amchaio. Abo hai kheno GRP thanani OC Tapos Das teibo sakha, o Bangladeshi Tripura haste twi khe train bai Kolkata o thangnani tongmani hwnwi. कल हमारा अगरतला rail station में एक joint operation हुआ है, जिसमें GRP, BSF, RPF और सिस्टर एजेंसी है, सब मिलके। तो इसमें एक बीडी नेशनल को अरेस्ट किया गया, उसके साथ एक इंडियन टाउट भी है। एक्चुअली वो जो है illegally border cross करके अगरतला रेल स्टेशन में आया है और उसके रेल को यूज़ करके वो कलकत्ता जाने वाले थे, ऐसा पूछने से बताया। और उसको जो हेल्प कर रहा था वो इंडियन टाउट था। तो जो बीडी नेशनल है उसका नाम है शिमल चंद्र बर्मन, वो गाइबंधा डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करता है जो बांग्लादेश में है। और जो इंडियन टाउट है उसका नाम है अभिजीत सरकार एलियास प्रेम। वो एक्चुअली त्रिशाबारी से बिलोंग करता है, जो तेलियामुरा थाना से बिलोंग करता है। तो कल ही हम लोगों ने उन लोगों के खिलाफ एक अगरतला रेल स्टेशन में एक केस दर्ज किया, जिसमें BNS act, foreigner act और आईपीपी एक्ट भी है। आज हम लोग उन लोगों को लार्नेट कोर्ट में पेश कर रहे हैं और हम ये भी देख रहे हैं कि इसमें और भी कौन शामिल है और जो भी शामिल होगा, हम लोग उन लोगों के खिलाफ जरूर लॉफुल एक्शन लेंगे। Paithago borok khoroknwi ni mungwi BNS Act kerongo khlaijakha FIR. Aboni yagulo remand sani char salo borokno Hangkor Dorbar nogo tisakha hwnwi sakha GRP thanani OC Tapos Das. Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum, Chini Khorang. Salnwini bagwi hasteo berainani phaikha Delhi AIIMS ni Director Professor M Srinivas ni naikolmung bai kaisa bodol. Hasteo phai sokphaikha hwnkhe no hasteni montri okra bai malai khlaijakha kaisa meeting. Aboni yagulo GB sakham nok berai naikha Delhi AIIMS sakham nokni director no khobwi tei kubun adongrok. Hasteo jotoni slai kotor sakham nok wngkha Rajakhor Agulini GB sakham nok. Abono kaisa referral sakham nok. A sakham nogo joto berino sep sap rwnani saktharmung naharwi tongo haste haphang. Phiyaba kisajwk sakhamni samung khlainai tei sak naikolnairokni saktharmung kwrwini bagwi GB sakham nokni mungwi jora jorao dal bidal koksil samung kasawi phaio. Haiphano teibo kaham khe sak naikolmungni sep rwnani bagwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani chaitokmung bai Delhi AIIMS ni Director Professor M Srinivas ni naikolmung bai kaisa bodol char salo hasteo phai sokpaikha salnwini bagwi. Hasteo phai sokpaikha hinkhe no puila hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha bai malai khlaijakha kaisa koksa panda. Aboni yagulono GB sakhamnok berai nainani thangkha. Koklam sakha GB sakhamnokni sak nainairok bai. A salo borokni logio manjakha Health Department ni Secretary Kiran Gite, sakham bedekni samung khlainairokno khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulo koktwma thumnairok bwskango kok sanani thangwi Health Department ni tangphang Kiran Gite sakha, Delhi AIIMS ni Director Professor no khobwi tei khoroktham doctor hasteo phai sokpaijak hwnwi. Aboni yagulo borok tabuk GB sakhamnokni sep saprokno naikolwi tongo. Hasteni montri okra borokno kobogwi tubukha GB sakhamnokni sep saprok bahai khe teibo swkangwi twlangwi man aborokno naikolmani yagulo koklam salainani bagwi. Aboni yagulono Delhi AIIMS ni phainai bodolrok bai kaisa motion khlaijaknai hwnwi bo sakha. AIIMS Delhi के डायरेक्टर डॉक्टर श्रीनिवास और उनके साथ और तीन डॉक्टर्स टीम यहाँ अगरतला में आई है। उनके विजिट का कारण है कि अगरतला government medical college और कोविड पल्लम हॉस्पिटल की जो public health services और मेडिकल एजुकेशन, इसमें किस तरीके से और बढ़ोतरी की जाए, किस तरीके से quality health care हमारे त्रिपुरा के 40 लाख लोगों को दी जाए, इसलिए माननीय मुख्यमंत्री महोदय ने डॉक्टर श्रीनिवास साहब, डायरेक्टर हैं एम्स, उनको इनवाइट किया था और आज माननीय मुख्यमंत्री महोदय के साथ उनकी मीटिंग हुई और अभी ये हॉस्पिटल के परिदर्शन कर रहे हैं टीम। अगले 2 दिनों में हम उनके साथ विजिट करके, मीटिंग करके हमारे जो जीबी हॉस्पिटल और कॉलेज के जो कंसर्न्स हैं, हम उनके साथ शेयर करेंगे। और एम्स, उनको भारत सरकार ने दायित्व दिया है कि जितने भी राज्य में है, उसमें मेडिकल कॉलेज है, हॉस्पिटल है, उनको हैंड होल्डिंग करते हैं, उनकी मदद करते हैं। किस तरीके से अभी जो public health demand बढ़ रही है, उसको डॉक्टर की संख्या, डिपार्टमेंट की संख्या, यहाँ पे medical seats, UG, PG की संख्या, इक्विपमेंट हो, सुपर स्पेशलिटी हो, हमारे डायग्नोस्टिक्स हो, टेस्ट हो, हॉस्पिटल मैनेजमेंट का विषय हो, प्रोक्योरमेंट का विषय हो, इसमें वो अपना एक्सपर्ट एडवाइस हमें देंगे। हम उनके साथ एक एमओयू साइन करेंगे। एमओयू साइन करने से आगे और 6 महीना, 1 साल तक उनका जो सजेशन है, उसको हम इम्प्लीमेंट करेंगे। सीएम सर के साथ मीटिंग हुआ, किस विषय में बातचीत हुआ सीएम सर से? हमने हमारा जीबी हॉस्पिटल और मेडिकल कॉलेज का जो प्रेजेंट स्टेटस है, ये पिछले समझो 60 सालों में हॉस्पिटल का प्रोग्रेस, पिछले 20 सालों में मेडिकल कॉलेज का प्रोग्रेस, और जो हमारे त्रिपुरा का जो पब्लिक है, उनको इस हॉस्पिटल से क्या अपेक्षा है, ये हमने उनके साथ शेयर किया। और उन्होंने भी कुछ पॉइंट्स उन्होंने वहाँ पे उस मीटिंग में बताए। अभी सभी डिपार्टमेंट को फिजिकली विजिट करेंगे, या डॉक्टर, पेशेंट और पैरामेडिकल स्टाफ के साथ बातचीत करेंगे। उससे पूरा जो हमारा सिचुएशन है, उनके नज़र में आएगा। फिर उसके बाद वो हमें कुछ सजेशन देंगे और जब हम एमओयू साइन करेंगे, तो अगले 6 महीने तक ये काम जारी रहेगा। मेरे ख्याल से जो डायरेक्टर एम्स आए हैं, एम्स दिल्ली ने जो जीबी हॉस्पिटल को और उन्नत करने के लिए जो उन्होंने पहल ली है, उसकी हम लोग स्वागत करते हैं और मुझे पूरी उम्मीद है इसका फ़ायदा हमारे एजीएमसी हॉस्पिटल और कॉलेज को होगा और पूरी हमारे त्रिपुरा की जनता को भी इसका फायदा होगा। सर, पिछले 2 महीने से एक एक्सरे मशीन खराब है, लेकिन अभी तक वो ठीक नहीं किया गया। इससे लोगों को परेशानी हो रही है, तो आप लोग क्या बोलेंगे इसमें? X ray machine हमारे एक खराब है, दूसरे मशीन से हम लोग काम चला रहे हैं। जो भी उसे स्पेयर पार्ट आने में टाइम लगता है, जो माइनर होता है रिपेयर हम लोग तुरंत कर देते हैं। तो वही, मतलब, हमें क्या चीज़ें हॉस्पिटल को चलानी चाहिए, क्या चीज़ें हमने आउटसोर्स करनी चाहिए, इसके ऊपर भी उनके साथ बातचीत होगी। सर, कुछ दिन पहले भी आप लोग बातचीत किए थे, यहाँ पर एक एम्स के आदोल में एक हॉस्पिटल होना चाहिए, उस विषय में कुछ बातचीत हुआ क्या टीम की? नहीं, वो तो हमारे भारत सरकार के साथ हमारी बातचीत चल रही है, डिमांड भी है। तो अभी जो है कि जीबी हॉस्पिटल को किस तरीके से एम्स दिल्ली की जो टीम है, वो हमें यहाँ पे public health service improve करने में मदद करेगी। Delhi AIIMS ni Director Professor M Srinivas no khobwi tei khoroktham doctor rok GB sakhamno berai naimani yagulo sajaknai tamo tamo khlaina nangthai. Abo bai hasteni lukurok kaham sep manai hwnwi sakha tangphang Kiran Gite. Aboni yagulo GB sakhamnokni saknainairok bai malaimani yagulo khlaijakha kaisa meeting. Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum chini khorang. Salsani yagulo naitugwi mankha Phasal Diboro aromnani thangwi Gumoti twimao kwlwgwi thangnai Brijolal Dasni mang kwthwi patimung Pitra thanani Phutamati amchaio. Aboni yagulo a mang kwthwino postmortemni bagwi twlangjakha Gumoti Hangkor sakham nogo. Laithanai Phasal Diboro Brijolal Das mungwi khoroksa borok aromnani thangwi Gumoti twimao kwlwgwi thangmani koktwma. Asolo abo hai patimungni koktwma mankha hwnkheno patimung thaio thangwi sogwikha Pitra thanani police tei fire service ni adongrok. Paithogo amchaini luku tei fire service ni adongrok phaiwi Gumoti twimao naituknani chenglaikha, phiyaba Phasal horo Brijolal Dasno naitugwi tikhlai manliya fire service ni adongrok. Paithago chasal phungni simi haino hai Brijolal Dasno naituknani chenglaikha, asolo fire service rokni logio tongkha District Natural Disaster Response Team ni adongrok. গতকাল 6/6/2025 ইং তারিখে দুপুর আনুমানিক 12টা, 12:30টার মনে হইব, ওই ব্যক্তি, নাম হইল বদলাল দাস নামে এক ব্যক্তি মাছ ধরতে গেছিল নদীর পার বড়শি দিয়ে, হ্যাঁ। তারপরে প্রায় 2টা 2:30টার দিকে এক ভদ্রলোক দেখতে পাইছে নদীর ওই পার থেকে যে সে নাকি নদীতে জলে পড়ে গেছে। জলে পড়ে যাওয়ার পরে এরপরে যে খবর করা হইলো, আমার পিতরা থানা থেকে খবর দেওয়া হইলো, আমরা আসলাম। আসার পরে এসডিপিও স্যারে আসলো, তারপরে অনেক লোকজন আসলো, এরপরে ডিজাস্টার মিলিটারি আইলো, হ্যাঁ, আইয়া বহুত খোঁজাখুঁজি করার পরে রাত্র হয়ে যাওয়ার পরে আমরা তো আর পাইলাম না, ডেড বডি পাইলাম না। তারপরে আমরা চলে গেলাম। আজকে 10টা নাগাদ, হ্যাঁ, প্রায় যেখানে বড়শি বাইছিল এখান থেকে প্রায় 1.5 কিলোমিটার দূরে, হ্যাঁ, একটা বাঁশঝাড়ের মধ্যে, হ্যাঁ, হ্যাঁকে পা উঠানো অবস্থা, মানে ভাসা অবস্থায় দেখা গেছে, পাবলিক দেখছে। তাই খবর পাইয়া আমরা গেলাম, হ্যাঁ, যাওয়ার পরে dead body disaster তারাই বোট দিয়ে আবার কোটামাটি বাজার নিয়ে আসলো। তারপর ফায়ার সার্ভিসে এই তেবানিয়া হসপিটালে, ডিস্ট্রিক্ট হসপিটালে নিয়ে আসলো আর কি। এখন তারপরে আমাকে খবর দিল ওটা পোস্টমর্টমের জন্য, ইয়ে করানোর জন্য। তারপরে আমি এই আসলাম, আসার পরে সুরতহাল বানাইলাম, রিপোর্ট টিপোর্ট লেখলাম, লেখা সেরা পোস্টমর্টমের কাজ শেষ হইল। হ্যাঁ, এইমাত্র আমি এখন মর্গের থেকে বাইরে এলাম। Paithago patimungno twi chaitugwi naitukmani yagulo chasalo Brijolal Dasni mang kwthwino naitugwi tikhlaikha fire service rokni logio tongkha District Natural Disaster Response Team ni adongrok. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Udaipurni simi Rajibni kokthum chini khorang. Haino hai uanamasingcha khe sak sakno thwikha khoroksa nukhungni hamjwk, bini mung Osmita Debnath, umor bisi 26, patimung Aralia amchaio. Paithago a mang kwthwino twlangjakha Agartala GB sakham nogo. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha o thwinai nukhungni hamjwkni bwsaini mung Abhijit Debnath hwnwi, tongthai Doleshwar amchaio hwnwi. Phiyaba tamoni bagwi abo hai khe sak sak thwikha o nukhungni hamjwk, abono twiwi mungsa sawi manliya nokni bororok. O salo bwsajwkno abo hai khe thwijak nugwi bwrwini nukhungni bororokni bisingo nukjakha khakamung. আর কবার কইতাম, তাই মায়ের যন্ত্রণা বলে থাকতে পারে না, তাই আমি কইছি, তাইলে খাওয়া, বন্যা হয়েছে আমরা এদিকে, বন্যা লেগে তাই আমি সব ধোয়াধুয়ি করতেছি, জল টল আনছি, তাই পাইছে। আমরা Paithago abo hai patimungni koktwma mankha hwnkhe no sakham nogo thangwi sogwikha police. Patimungno twi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum chini khorang. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. in the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition, jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Leklamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai UP21B N1922 marini khungsa lori malkhung tei TR01P 1610 marini khungsa Bolero malkhung nahalalai thudalaimao sago dukhu mankha khorok sibani yakhwlainairok. Patimung Mungia Kami thanani Assam Agartala lahar kotor amchaio. Haino hai huja koktwmani bisingtwi char salo Damsora thanani OC Sanjoy Mojumdar tei Panisagar DCM joint operation khlaiwi Damsora Panisagar laharo TR05C 6649 marini khungsa bike malkhungo raid khlaiwi manjakha 12 gram heroin, 6000 cash rang tei kaisa mobile phone. Huijak koktwmani bisingtwi RPF, BSF, Intelligence Branch tei Agartala GRP thanani thansa chaitokmung bai Agartala rail station ni simi khoroksa Bangladeshi tei India hani dalalno arrest khlaikha Agartala GRP thanani police. Salnwini bagwi hasteo berainani phaikha Delhi AIIMS ni Director Professor M Srinivas ni naikolmung bai kaisa bodol. Hasteo phai sokphaikha hwnkhe no hasteni montri okra bai malai khlaijakha kaisa meeting. Aboni yagulo GB sakham nok berai naikha Delhi AIIMS sakham nokni director no khobwi tei kubun adongrok. Salsani yagulo naitugwi mankha Phasal Diboro aromnani thangwi Gumoti twimao kwlwgwi thangnai Brijolal Das ni mang kwthwi. Patimung Pitra thanani Phutamati amchaio. Aboni yagulo a mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Gumoti Hangkor sakham nogo. Haino hai uanamasingcha khe sak sakno thwikha khoroksa nukhungni hamjwk, bini mung Osmita Debnath, umor 26, patimung Aralia amchaio. Paithago a mang kwthwino twlangjakha Agartala GB sakam nogo. Tabuk koktwma sukrubwi. Tayar pekhagwi lahar patimungo kwlaikha sak hamya twijak khungsa ambulance malkhung. Patimung Agartala Siddhi Ashram amchaio. Paithago Badharghat Fire Service ni chubachu bai sak hamyano twlangjakha Agartala GB sakam nogo. Ha sal horo Bishalgarhni khoroksa sak hamyano ambulance malkhung bai khe Agartala GB sakham nogo refer khlai rohorjakmani. Ambulance malkhung Agartala Siddhi Ashram amchaio phai sokpai kheno lamao berajak tongmani divider o thangwi thutai rwmani bai ambulance malkhungni bwskangni tayar pekhakjaknani nangkha. Abo hai patimungni koktwma manwi o sak hamya Mohammad Horidhoino GB sakham nogo twlangwi thangkha Badharghat Fire Service rok. Patimungno nugwi Siddhi Ashram laharo tongnai bororokni bisingo nukjakha phla kaphla. ঘটনাটা হচ্ছে, সিদ্ধি আশ্রমের মধ্যে আমরা একটা কল পাইছি, সেখানে অ্যাম্বুলেন্সের মধ্যে একজন যুবক আছিল, উনি আগেই ব্যথা পাইছিল। অ্যাম্বুলেন্স দিয়ে আনানোর সময় অ্যাম্বুলেন্সটা ডিভাইডারের মধ্যে লাগিয়া এটা চাকা ফাইট্টা গেছে আর মানে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে আর কি। এটা কি অ্যাম্বুলেন্স আছে? এটা টিএমসি হসপিটালের অ্যাম্বুলেন্স আছে। এটা কি 102 না সরকারি অ্যাম্বুলেন্স? এটা সরকারি অ্যাম্বুলেন্স আছে। আহত মানে যুবকের নাম পাওয়া গেছে? হ্যাঁ, যুবকের নাম হচ্ছে এমডি হৃদয়। কোন জায়গাতে পৌঁছাইছেন? তাকে এখন জিবি আমরা ট্রমা সেন্টারে দিয়ে দিই। আপনার কোন ফায়ার সার্ভিস? হ্যাঁ? আপনার কোন ফায়ার সার্ভিস? আমরা বাজারঘাট ফায়ার সার্ভিস থেকে। Phiyaba aro satai kwlaio khungsa sak hamya twijak ambulance malkhung bahai khe laharo berajak divider o thangwi thutai rikha, abono rwgwi swngmung achaijak. Patimungno twiwi lukurokni bisingo nukjakha uanamung. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Kurbani Eid o musuk bwtharjakmani patimungno rwgwi Udaipur Rajnagar Bhubaneswar Temple amchaio nok huk tei tomtom malkhung swbai sukrup khlaijakmani koktwma. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Gomoti Hangkorni SP Kulbonto Singh. Paithago amchaini tong kwchak narwknani bagwi rwjakha naimwthang bahini. कानून कहता है, लेकिन सर, ये सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है। सही है सर, लेकिन यहाँ पे जितना अगर मैंने यहाँ पे टीना लगा रखा है, इतना बाउंड्री, हाँ। तो उस टीना के अंदर Patimungno nugwi koktwmani bisingtwi saimankha, chasal wngkha thuruk bosongni Kurbani Eid. Phiyaba Hindu tongtharni bororok a patimungno nugwi kha phurjakya wngwi kha dui nok huk tei malkhung swbai sukrop khlai laikha. A patimungno nugwi amchai gwnangwi nukjakha phla kaphla. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha police rokno. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha SP Kulbonto Singh no khobwi TSR bahini 5 Battalions ni Commandant Jyotisman Das Chaudhary, SDPO Nirmal Das Akosong. Paithago kokthum pandani bisingtwi kok sanani thangwi SP Kulbonto Singh sakha, amchai gwnangwi tabuk tongkhor kwchangno tongo hwnwi. फिलहाल यहाँ का परिस्थिति के बारे में बोलिए जी। तो वो as per law हम लोगों ने एक्शन लिया है, जो भी बात की है, दोनों पार्टियां आपस में कंप्रोमाइज़ हो गया है और जो भी as per law action होगा वो हम लोग प्रॉपर कार्रवाई करेंगे। और फर्दर कोई यहाँ पे वायलेंस ना हो, उसके लिए हम लोग यहाँ सिक्योरिटी लगा रहे हैं अच्छी तरह से और पूरा situation under control है, पीसफुल है। दोनों पार्टी में आपस में सहमति हो गई है, किस तरह क्लैश होने के चांस नहीं है, लेकिन फिर भी हम लोग as per law जो करना है वो करेंगे और यहाँ की सिक्योरिटी के लिए हम यहाँ पे फोर्स लगाएंगे। অ্যাকচুয়ালি আমি পরবর্তী সময় শুনছি যে এখানে যারা স্থানীয় বাড়িঘর লোক আছে, তারা সবাই আইছে, এখানে একটা পরিস্থিতি উত্তপ্ত। অনেক শুনলাম নাকি, আয়া অক্ষর নিজেরও দেখছি যে একটা লোকালয়ে এখানে প্রায় 40-50টা হিন্দু বসতি, এটা রাজবাড়ির প্রাঙ্গণ, মন্দিরও আছে। হিন্দু বসতির মধ্যে একটা শুধু মাইনরিটি পরিবার, তারা ওপেন, মানে এই জনবসতির মধ্যে একটা গোমাতারে তারা মানে জবাই করতেছে। তো এই যে অ্যাকচুয়ালি আমরা হিন্দুরা তো মানে অ্যাকচুয়ালি গোমাতার পূজা করি, তার উপরে গিয়ে সেটা সবচেয়ে বড় ঘটনা, যেভাবে মানে হিন্দুরা আবেগ মানে এন একটা নষ্ট করা যে একটা জিনিস, মানে ষড়যন্ত্রের মতনই। কারণ তারা যে একটা মাইনরিটি পরিবার আছে, এতগুলি হিন্দু পরিবার থাকার পরও কোনোদিন এই তারা যে একটা মাইনরিটি পরিবার আছে, কোনো ভয়ভিত্তিক কোনো ব্যাপার নেই, এত সুন্দরভাবে আসিল। কিন্তু আজকে তারা এমন একটা দিনে এই পরিবেশটা এত উত্তপ্ত করে লেছে, এনে খবর পাই সেটা আমাদের প্রশাসনের এসডিপিও স্যার থেকে শুরু করে সবাই আছে। এখন একটা পরিবেশ অনো থমথমা আছে। আমরাও চাইতেছি যে সবাই হিন্দু মুসলমান সবাই মিল্লা এক লগেই চলুক, কিন্তু এইভাবে কারোর ধর্ম, যেমন আমরা হিন্দুরা যেমন হিন্দু ধর্ম, এই যে আবেগ লইয়া খেলা, যে গোমাতা আমরা পূজা করি, এইগুলির আমরা সমাজের সামনে হত্যা করা, এটা বিশাল একটা আকার ধারণ করার একটা পরিস্থিতি তৈরি হয়েছে রণক্ষেত্রের মতো। পুলিশ আছে, নিয়ন্ত্রণে আছে, এখন প্রশাসন দেখবো, ঠিক আছে। এবং এর দিকে যারা লোকাল আছে, এই যে একটু সব পোলাপাইন টোলাপাইন যা আছে, মহিলা টহিলা, তারা একটা সুষ্ঠু বিচার চাইতেছে। A patimungno rwgwi kokthum panda khlaiwi srai srai khe sawi khna rwkha SP Bijoy Debbarma. আজকে উদয়পুরে যে ঈদ উপলক্ষে আমাদের যে এখানে পুলিশ অ্যারেঞ্জমেন্ট করা হয়েছে, আমাদের সকাল থেকেই আমাদের এখানে সিনিয়র অফিসাররা এবং আমাদের যে থানার স্টাফ মোবাইল টহল দিচ্ছে, বিভিন্ন জায়গায় আমাদের ডিটেইল করা আছে। কিন্তু আমাদের কাছে খবর আসে যে প্রায় এরকম 10:30, 10:45-এর দিকে যে একটা ছনবন এলাকায় একটা নদীর পাড়ের সামনে একটা এখানে কুরবানি হচ্ছে। আর তখন আমরা ইমিডিয়েটলি আমরা এখানে গেলাম, আমাদের সিকিউরিটি পার্টি, এখানে থানার স্টাফ। তখন এখানের যে স্থানীয় কিছু যে হিন্দু জাগরণ পিপল, তারা মানে একটা কমপ্লেন করছিল যে এখানে ওপেনলি এখানে কোরবানি হচ্ছে। তখন আমাদের পুলিশ স্টাফ সঙ্গে সঙ্গে এখানে গিয়ে দেখে এবং একটা সঙ্গে সঙ্গে পুলিশ এখানে হস্তক্ষেপ করে এবং তাদেরকে বলে যে এখানে ওপেনলি তো এটা করাটা উচিত ছিল না, এই কারণে বা তাদেরকে বুঝিয়ে সুঝিয়ে এখানে পরে ওইখানেই মানে দাফন করা হলো এবং একটা কমপ্লেন্ট আমরা রেজিস্টার করতে যাচ্ছি এখানে। আমরা অ্যাকর্ডিংলি আমরা অ্যাজ পার ল আমরা কেস তদন্ত করব এখন। আর তারপরে আরেকটা হচ্ছে এখানে যেটা রাজনগর ভুবনেশ্বর মন্দিরের কাছে প্রায় around within the 100 to 150 meters ওই জায়গাতে একটা মুসলিম পরিবারে নাকি এরকম হচ্ছিল যে এখানে ভিতরে কোরবানি হচ্ছে এবং ওইটা নিয়ে এলাকার মধ্যে মানে একটা চাঞ্চল্য দেখা দেয় এবং তাদের অভিযোগ যে এখানে কোরবানি কেন হচ্ছে, এই নিয়ে এখানে একটা চাঞ্চল্য দেখা দিচ্ছিল এবং ওইখানে একটা নাম হচ্ছে বিল্লাল হোসেন, যিনি ওইখানে এসেছিলেন এবং তাকে মানে জেরা করা হয় যে উনি এটাতে কোরবানিতে দিতে এসছে এরকম। তো বিল্লাল হোসেন যখন ওইখান থেকে বেরিয়ে এসেছিল যে যাওয়ার জন্যে, ও একটা টমটম চালক, রাজনগরে কোনো একটা জায়গায় ভাড়া থাকে এবং তার নিজস্ব বাড়ি হচ্ছে মহারানীতে। এবং যখন সে ওইখান থেকে বেরিয়ে আসে, তখন তাকে মানে বলা হয় কেন এখানে এসেছিল, কী কারণে এসেছিল এরকম। তখন সে বলে যে আমাকে এখানে নিমন্ত্রণ করেছে ঈদ উপলক্ষে, আমি এখানে এসেছি এখানে। তখন স্থানীয় কিছু অপরিচিত যুবক তাকে তার কমপ্লেন মোতাবেক তাকে মারধর করেছে এখানে এবং তার অটো ভাঙচুর করেছে, টমটম। তৎক্ষণাৎ আমাদের পুলিশ ওইখানে গিয়ে হাজির হয় স্টাফ নিয়ে এবং পরিস্থিতি নিয়ন্ত্রণে আনে। এখন আমরা একটা কমপ্লেন পেয়েছি এই ক্ষেত্রে এবং কমপ্লেনটা আমরা এখন কেস রেজিস্টার করছি আমরা এখন এবং এখন আমরা অ্যাজ পার ল আমরা তদন্ত করব। এখন এই মুহূর্তে ওই এলাকাতে এখন পরিস্থিতি এখন ভালো, আমাদের পুলিশ পিকেট আছে, আমাদের মোবাইল চলছে। আমরা এটা আমরা নজর রাখছি এই ঘটনাটা। अच्छा, तो मैं तो देखा था आपको बीरगंज में। तो आप सेकंड ओसी हैं? ना, मैं पिकता आउटपोस्ट है। ये आउटपोस्ट के अंदर बनता है। तो अभी जो इन्होंने आपस में बैठ के किया है, जो उसको डिस्पोज ऑफ कर देंगे, तो उसके लिए आप ठीक लग रहा है? कोई इशू तो नहीं है उसको आप में? इशू तो नहीं है। Because वो लोग वो बोल रहे हैं कि एस्केलेशन नहीं होगा, इससे आगे नहीं बढ़ेंगे। तो कोई आपका इशू हो तो बता। Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang. কেন করছে কোন? আপনারা যদি স্ট্রিক্টলি অ্যাকশন না নেন, আমি যামুগা, এরপর দেখো তো কোনো। Haino hai rubber sheet khoknani thangwi amchaini lukurok bai manjagwi butok khlaijakmani yagulo Takarjala police rokni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Bini mung Taposh Debbarma, patimung Jompuijala block amchaio. Char salok sikokno Hangkor Dorbar nogo tisaka police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha TR07A0571 marni khungsa malkhung twlangwi rubber sheet khoknani thangwi amchaini lukurok bai manjagwi butok khlaijakha khoroksa Tiprasa sikla, bini mung Taposh Debbarma. Patimungni koktwma mankha hwnkhe patimung thaio thang sogwikha Takarjala thanani police. Aboni yagulo o siklano arrest khlai twlangwi thangkha police. Phekmungni haparo kwlwkjak hasteni sikla hoda borokni thinang boro thangwi sogwinai, abono twi uanamungo kwlaijak bororok. Phekmungni manwi khwnwi chanani bagwino abo hai khe sikok ongkhornani nangkha hwnwi sakha amchaini lukurok. Patimungno rwgwi kisasa jorani bagwi uphla kaphla chakha Jompuijala amchai. Patimungo bini logio tongnai tei khoroksa sikok kharwi thangmani koktwma. Mansa manda. Abo khoknai logi tongnai. Abo rubber sikokno. Koktwmani bisingtwi teibo sawi mankha o sikokni mungwi kaisa dorbar yago naharwi arrest khlaijakha hwnwi. Chasalo Bishalgarh bwkhaste dorbar nogo tisaka police. Bureau Report, Chini Khorang. Watwi phaiwi Khowai twini twi lomkha hwnkhe no jwngjalo kwlainani nango West Gonki amchaini lukurok. Aboni bagwi saktharmung naharjaknani sanlaimung tisaka amchaini lukurok. Amchaini lukurokni kok silsamung Khowai twio water treatment plant swnamjakmani yagulono Khowai twini berem yagra phasing twi thangnani chengkha hwnwi abo bai jwngjalo kwlainani nangkha West Gonokini lukurok. Aboni bagwi dakti dakti swnamjaknani sanlaimung tisaka amchaini lukurok. Haiya hwnkhe watwi phai twi lomkha hwnkhe deramungo kwlainai a amchaini lukurok hwnwi kok silsamung tisalai tongkha. আমার নাম সন্তোষ পাল। কোন জায়গা এটা? এটা পশ্চিম গনকি গাঁওসভা, 3 নং ওয়ার্ড। তো এখানে গত 24-এ যে বন্যা হয়েছিল, বন্যাটা জলের এই ট্যাঙ্কিটা আমরা কিছু সমস্যা করে, এটা জলটা ধাক্কা খাই আমরা কোনাকুনি মারে। তো গতবার কিছু গাঁথনি ভাঙ্গা লাইছে, এখানে যে গাঁথনি দিছে বোল্ডার না দিলে টিকতো না। গাঁথনি এটা আপনে আপনে খুললে পারে। গতবার কিছু ভাঙছে, এবারে সাধারণ বন্যায় আমার এখানে দুইটা গাছ আসলো, একটা খেজুর গাছ, একটা কাঁঠাল গাছ, এটি ভাঙ্গা নিছে। তো আমার সরকারের কাছে একটা দাবি, তারা সব কিছু তদন্ত করে যাতে বেশিরভাগ এখানে আমরা প্রায় 150 পরিবার আছে। সব দিক দিয়ে চিন্তা করে, যেমন এখানে খোয়াই আগরতলা রোড আছে, মেইন রোড, এখান থেকে কমলপুর, কৈলাসহর, এইসব দিকে চিন্তা করে এখানে জলের সাপ্লাই আছে, সবই ঠিক থাকতো, সবই ঠিক থাকে। সার্বিক চিন্তা করে সেটা যাতে দ্রুত এটার কাজ শুরু করে, বোল্ডার ফালায় যাতে আমার সরকারের কাছে এইটাই দাবি। আশা করি সরকার দাবি পূরণ করবেন। কত বছর ধরে এখানে বসবাস করেন? আমি তো আমার জন্ম আগের থেকে, আমার তো এখানে এখন 66 বছর চলে। এটা কোন জায়গা এবং কতদিন ধরে নদী ভাঙতেছে এখানে? এটা পশ্চিম গণকি ধরে গোদাঘাটের আগটা। তো এটা আজকে প্রায় অনেক বছর ধরে ভাঙ্গা, অনেক দিন অনেক কাছে কওয়া হয়েছে যে আমরা এই জায়গাটা রিপেয়ারিং করে দেওয়ার লেগে, তারা কোনো মানে কার্য করছে না। তো আজকে তো গেছে বন্যা, অল্প বন্যাই হয়েছে, হওয়ার কারণে ওই জায়গাটা ভাঙছে, আমরা সামনের জায়গাটা বড় ধরনের ভাঙ্গই ভাঙছে, খেজুর গাছ আসলো, এটা সহকারে মাটি বেয়ে পড়ছে। তো আমরা বাড়িতে 2 দিন পর পরই জল উঠে, ভাঙ্গে, আমরা ঠিক করি, করলেও তো এটা টিকতো না, না বেশি দিন। তো এটা যদি রাজ্য সরকার বা আমরা কেন্দ্রীয় সরকার এটা একটু ইয়ে করে, তাহলে আমরা বাঁচতে পারি আর কি। বিষয়টা নিয়ে আপনি স্থানীয় পঞ্চায়েতরে জানাইছেন নি? জানানো হয়েছে। পঞ্চায়েতের যারা প্রতিনিধিরা, তারা কিতা আশ্বাস দিছে? হইব, ঠিক। Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang. Chasalo traffic rule no twi IGM Chomoni o awareness program khlaijakha. Yago yago placard twi khlaijakha o salni program. A salo traffic rules tei helmet twi lamao ongkhorkha hinkhe sak sakni bagwino kaham hwnwi kokthumni bisingtwi abohai kokno sawi pirlaimung rwkha a salo manjaknai bodolrokni adongrok. আজকে সঞ্জীবনী সামাজিক সংস্থা থেকে এই অ্যাওয়ারনেস প্রোগ্রামটা করতে এসেছি এবং এই অ্যাওয়ারনেস প্রোগ্রামটা করার মেইন কারণটাই হচ্ছে যে আমরা দেখছি যে প্রতিনিয়ত বিভিন্ন ধরনের অ্যাক্সিডেন্ট হচ্ছে, হেলমেট পরা লোকে ভুলে গেছে স্টাইলের কারণে, লোকে তারপর কোনো না কোনোভাবে সিট বেল্ট লাগাচ্ছে না, খুব রেকলেসলি গাড়ি চালাচ্ছেন এবং ওরা টার্নিংসগুলোতে খেয়াল রাখছেন না, ওভারটেক করার চেষ্টা করছেন। অনেক ধরনের কারণের জন্য আমরা দেখছি প্রতিদিন অ্যাক্সিডেন্টের মাত্রা আমাদের রাজ্যে প্রচুর বেড়েছে এবং সেই কারণে আমরা আজকে ত্রিপুরা ট্রাফিক পুলিশের হেল্প নিয়ে ওদের সহযোগিতায় আমরা আজকে এখানে এসেছি। আমাদের এই কর্মসূচি আমরা শুরু করেছি যাতে আমরা সবাইকে অ্যাওয়্যার করতে পারি, সবাইকে যাতে জানাতে পারি আমরা যে কতটা মূল্যবান এই প্রাণ এবং এই প্রাণ রক্ষার্থে আমরা যে ট্রাফিক সেফটি রুলসগুলো আছে, সেগুলো বিধিগুলো আছে, সেগুলোকে মেনে আমরা নিজেদেরকে সুরক্ষিত রাখতে পারবো, আরেকজনকে সুরক্ষিত রাখতে পারবো, যাতে এই রাজ্য একটা এমন রাজ্য হয়ে উঠুক যেখানে ডিসিপ্লিন এবং যেখানে প্রতিনিয়ত লোক একজন আরেকজনকে সব ধরনের সোশ্যাল স্ট্রাকচার্স মেনে চলছে, সেটাই চেষ্টায় আজকে আমরা সঞ্জীবনী সামাজিক সংস্থার পক্ষ থেকে এসেছি। আশা করছি যে আমাদের এই কর্মসূচিটার কারণে আরও বেশি লোক অ্যাওয়্যার হবে, আরও বেশি লোক বুঝবে, জানবে যে কতটা ভুল এই over speeding, speed limit না রাখা একটা প্রপার বা হেলমেট ছাড়া চালানো, এগুলো কতটা ভুল ওরা যাতে বোঝে এবং ওরা যাতে এগিয়ে গিয়ে এই সমাজটাকে আরও সুন্দর করতে পারে, প্রাণ বাঁচুক, সমাজ সুন্দর হোক, সেটাই আমাদের প্রচেষ্টা থাকবে। আপনার নাম আর designation? Rajakhor Agulni simi Omitni kokthum chini khorang. Chasalo NSRCC ni Tripura Sport Council Conference Hall nogo All Tripura Judo Association ni kaisa nangkukmani kokcha panda khlaijakha. Manjakha Tripura Judo Association ni tangphang Pranab Saha no khobwi tei kubun adongrok. Asalo phainai salni judo competition rwgwi khlaijakha kaisa kokcha panda. Asalni pandao manjakha All Tripura Judo Association ni dalbidal hangkorni officer rok. Actually, আমাদের আজকে যে মিটিংটা হলো, আমাদের রাজ্যভিত্তিক আসরের যে প্রস্তুতিমূলক মিটিং এবং আমাদের এই আসরের যে টোটাল বিষয়টা, পরিকল্পনা নেওয়া, কবে হবে, কবে নাগাদ দিন তারিখ এগুলি নির্ধারণ করা। পাশাপাশি আমাদের সামনে আমাদের উত্তর পূর্ব ক্রীড়া ত্রিপুরাতে অনুষ্ঠিত হতে যাওয়ার সম্ভাবনা আগামী অক্টোবর মাসে। এটার জন্য আমরা একটু প্রস্তুতিমূলক পরিকল্পনা নেব, কীভাবে আমাদের ক্যাম্প হবে, কীভাবে আমরা নির্বাচন করব এবং এইসব বিভিন্ন বিষয় নিয়ে আজকে আমাদের এই মিটিং। পাশাপাশি আজকে আমাদের এই জুডো অ্যাসোসিয়েশনের তরফ থেকে এবং আমাদের department director sports থেকে বিভিন্ন টিম আমাদের গিয়েছিল জাতীয় স্তরে, sub junior, junior, cadet এবং সিনিয়র। ওই খেলাতে আমাদের যে ছেলেমেয়েরা পারফরমেন্স করেছে, ওদের সার্টিফিকেটগুলি এসেছে। আজকের এই মিটিংয়ে আমরা ওদের কোচদের হাতে, যদিও প্লেয়াররা আজকে সবাই উপস্থিত থাকতে পারবে না, কিছু সংখ্যক এসেছে, আর বাকিরা আমরা ওদের ডিস্ট্রিক্ট সেক্রেটারি এবং আমাদের যে বিভিন্ন সেন্টারের কোচরা আছে, ওদের হাতে আমরা ওই সার্টিফিকেটগুলি আজকে তুলে দেবো এই মিটিংয়ে। এই মিটিংয়ে কারা কারা থাকবে? এই মিটিংয়ে আমাদের এক্সিকিউটিভ বডির মিটিং মেম্বাররা থাকবেন, পাশাপাশি আমাদের বিভিন্ন ডিস্ট্রিক্ট থেকে আগত সেক্রেটারি, ট্রেজারার ওনারা থাকছেন এবং আমাদের অন্যান্য কর্মকর্তারা থাকবেন। আপনার পরিচয়? হ্যাঁ? আপনার পরিচয়? আমার নাম হচ্ছে প্রণব সাহা, General Secretary, All Tripura Judo Association. Rajakhor Agulni simi Omitni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi choyawi nai tongdi chini khorang. Khulumkha. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria.